Bonjour tout le monde. Haray, bienvenue dans votre rubrique À la rencontre d'une star. Haray hannde eɗen wondi ɗo e Baldezi. Haray buy e mon hino anndi mo. Kono wano woowiri non, ado taw en fuɗɗaade taw e questionnaire ji ɗin. Haray min faalete a haalan men an ko a hombo tigi tigi, ɓay yimɓe ɓe nanay tun Baldezi, Baldezi. Haray woɓɓe nanii innde ma, kono hara ɓe anndaa ma. Jooni min faalete a haalan men an ko a hombo. Ok, haray mi weltike. Du coup, haray na présentagol e mon, mais si mi posanaama on question, on présente ko déjà. Haray fambi amen fop, jama on fuu, ko mo annduɗon woni yeeso mon ɗo, ko min acteur jo mon on Baldezi, haray ko min tigi. Voilà. Hannde hiɗa e nder cinéma on. Min faalete a haalan men ko fii honɗum waɗi si suɓiɗaa cinéma on, hara na golle goo. Ah, ok. C'est que cinéma on min, ka début, min hannde mi rêva wongol acteur jo quoi. Innugol min hannde la rêve wongol acteur jo, hannde mi rêva ɗum. Mais, c'est que mi daara no moƴƴa non. Miɗo waaro genre wona paykoyaagal e la manti, ka men yaayno e salon ji yimɓe men jooɗo. Ar ɓe yaa ɓen no ɓe choisir ɓen no ko film wattete ka ko pesi. Ay, no tonganno ko woni kon ka village, ɗum ko ƴakkete kon. On no innete ɗum ɗo. Ko ɓenta kon ɗo Singon Flower. Genre, pati an haɗa addarana ɗum moƴƴa, a faami. Hara la waɗi jiifaaji annen ɗi kala. Jooni non si ɓe addi mi ka salon to, ɓe anndi ko pese ka ko film. Mi okka goreeɓe an ɓen. A faami, fii ɓe tooru, anndi ko ɓurɓe ɗuuɗude o ko no wattete nden ñande. Fii ɓe wattu pese on. E min hari no welala moƴƴa non, no welala moƴƴa moƴƴa wona seeɗa. Mais hannde mi rêvaali waɗugol. Ok. Jooni non a wi par exemple, a rêvaali waɗugol cinéma on. Donc, est-ce que hara par exemple no ko passion wonirɗaa ka, par exemple, hara ko conviction wonirɗaa e mun nder ton ni, ni, par exemple? Ah, ni, ni, ni. Miɗo waawi innde cinéma on. C'est que jooni no wela lan quoi. Parce que sa ukkike huunde, haray no wela ma. C'est que ko waɗi haa mi naati cinéma, mi choisir ɗum non, parce que min lan janngude école. Faami. Mais cinéma on, hari avant, la waɗeno concurrence ɗi wona Labe, Labe ɗo. Buy no anndi hari affaire Facebook quoi. C'est que lan suiva, la woni populaire ton. Si mi publie photo ma ɗuma, jama on, hari do Labe ɗo sa compte ɓurɓe ɓen suivede affaire Facebook, ma comptora lan quoi, min Baldezi. A faami. Jooni non mi yaarno Conakry waɗugol bac an on. Mi yehi ton kadi wona mari wona, mi haala ɗo innde makko, e Bappirawan quoi. Memphis ɓe natamo. E di ko ni an Baldezi ɗa suiva ka yawɗa o war jamanu yiɗuma. Fiyon no an kadi hari waɗa o moyen cinéma. Min non wel ko non, he, ko non min kadi mukko, cinéma ngo min nata mukki tunge mum. Mukki tunge mum. Donc, jooni si mi faami, par exemple, haray ko sabu popularité o ma o waɗi haa voilà. Si, mi tawi min kadi si mi ukkike ɗum non, lan woli mi yaltoy quoi. Parce que hari min no wela lan daarugol ngol, mais juugol ngol, hari mi nata de la rêve juugol, mais hari no wela lan daarugol moƴƴa. Ok. A haali ɗo, par exemple, jooni fii école. A wiɗa hari ɗa janngude ɗum. Mi anndaa si tawi, par exemple, haa jooni hiɗa continue. Non, haa jooni lan continue école on. Ok. Est-ce que, par exemple, hara cinéma on alaa affectude étude ji maa ɗi? Ah, du coup, anndi affaire cinéma on e l'école on, a waawi yaade naɓudude fof. Parce que wonaa ñande ñande yahata école. Wonaa ñande ñande watta tournage. A waawi ko waɗa tournage hannde fii ka yaltata e nder 2 semaines ma 1 mois. Tu vois, no école on kadi. C'est que piiji ɗi fof ko tammu on, ko programme ji ma ɗi no waɗirta non an tigi. Planification ma on quoi. Fof non. Ok. Min faalete kadi a haalan men ɗo, ɓay ay ni, neeɓi ko fuɗɗiɗaa cinéma on. Justement, mi anndaa taw haray ko année hombo fuɗɗiɗaa jouer cinéma on, haa hewtiti on ɗo ni, ni, ni. Min ko fin 2020 fuɗɗi cinéma on. Parce que ko on année ɗon mi waɗi bac. Ok, fin 2020. Fin 2020. Ni, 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 ni haray ɗa mari wano film ji jeelu? Ah, quand même, mi waɗi film ji, ɗa limtude, parce que film an arano mo mi ati waɗugol. Mi waɗi film fii buuɗi. On non ko men tato, min e Malade e Benz, on non waɗi mo. Après, mi waɗi film Honto Nena. Mi waɗi film La Confiance, La Valeur d'une femme, Le Foyer d'aujourd'hui. Ɗum ɗon fof ko film ji an. Ah, d'accord. Donc, haray mi faalete a haalan men kadi, ɗan faala memude ɗon toɓɓere wootere fii ko an e ɓe fuɗɗudunoɗaa fii cinéma on ɓen. Ɓay hari an e Ummu on gollidayno. Tu vois. Maintenant, wano menen buy wi'i men ɗo, haray ko sabu Alas goreejo ma on, mo ittuɗaa Labe ɗo naɓuɗaa, par exemple, Conakry, an e fii an e makko yo wondu. O ƴetti numéro jiwo on ka nder téléphone ma. O noddi mo, o drague mo an e makko, kanko e makko ɓe wondi quoi. Donc haray ko sabu ɗum woni ko waddu ma an e makko. Ko ɗum waddi lan min e Ummu, sabu Alas. Bon, Alas déjà e frère, mi sikkara poser la question ɗo, mais miɗa ɓay ko ɗum mi répondre quoi, en fait. C'est que Alas min d'ailleurs ko pote jan, menen janɗiɗi Labe ɗo. Mais ado men anndi ɗum ado fuɗɗaade musique, ado min kadi fuɗɗaade cinéma quoi. Voilà, mais min minata ko sabu on non waddi min. Min minata ɗum ko sabu on non waddi min. D'ailleurs, anndi Ummu, hari mo juude mo janngude, mais étude ji ɗin, ɓay jooni famille on, anndi tun famille ji ɗin quoi. Min minne ko famille ji ɗin, naa de fii Alas waddi min. Parce que min Alas a jooni, ɗawama en nder, mi woni ok, ka yi'uɗa Alas o, a yiyala ko pote jan, tu vois. E ko waɗi ɗum kadi, ɗum gasa e clip makko ngara yi'i lan ton, voilà, haray. Naa de fii ɗum non quoi. Menen goɗɗo wi'i men ko sabu Alas ari ƴetti wujji numéro o, ɓay o ƴetta o wujju, o landaaki mo, o wujju numéro on ka nder téléphone ma. O yehi o noddi Ummu quoi, kanko e Ummu ɓe wondi, wo ko sabu ɗum waddu ma an e makko. Sabu ɗum waddi lan min e Ummu. Kono ɓay non hiɗa wadde ni ɗa contourna, ɗa kakkaade quoi, alaa jaɓude men fensitande, fensitani non ɗum ɗon tigi tigi. Jooni mi laɓɓinani ma posa o. Du coup, mi yiɗaano répondugol on question non, mais ɓay ɗo ko ɗuma. C'est que min, hannde ko on ɗo, min e Ummu, min neta men haɓa. A faami, min neta men haɓa. Parce que si mi noddii mo, o décroché. Si a janno e makko, toujours no mi haaliran ma non. Ɗum ɗon fof a haali ɗum ɗon. Explique ni men justement, ko honɗum waɗi an e haa e makko seedu ɗon jooni. Ɓay jooni on seedi, kanko e mo to, an hiɗa ga. Jooni explique ni men ɗum ɗon, jooni on seedi. C'est que, anndi, Alas, ko pote jan quoi. Est-ce que a faami? Mi weldi moƴƴa noon mi haaliran ma non. C'est que wari Conakry, pote ji buy mo waawno yawde ka o, buy no waawa mo wernude quoi. No waawa wonde toon. Kono si o ari ka am fiyonno meɗen weldi moƴƴa arano ha seeɗa. Est-ce que a faami? Meɗen weldi. Jooni noon ɓay o ari, mi hollondiri mo e actrice ɓe amen quoi. Mi hollondiri mo e Ummu, du coup quoi. A faami? Fur et à mesure no yaar non, jaka ɓe kamɓe ɗiɗo ɓe wondi quoi. A faami? Merci, ko ɗum ɗon non haala kamɓe ɗiɗo ɓe wondi. Kono non, min minata ko fii ɗum non waddi men quoi. Min minata ko fii ɗum. A waawata wiide ko fii ɗum waɗi. Jooni, an e makko ɗum fof ari on seedaali ka? Min e Ummu har de mi seedaali. Voilà, donc si tawi ɗum ɗo waɗi haray mi anndaa si tawi hara, si tawi an e makko tawi na ɗum ɗon sendi on haray ko sabu jalousie waɗi sendi on an e makko. Non, na fii affaire jalousie, parce que min taw, si woni ɗen golludude, ko golle ara woni hakkunde men. Piiji ko wonta hakkunde men maaro, parce que ko golle ɗen quoi. Ko non addi, a faami. Mi ko non minata ma fii on point ɗo. Est-ce que par exemple hakkunde ma an e Alas on e Ummu, est-ce que tu te sens par exemple trahi entre les deux? Non, min minata ɗon, minata min ko trahison ma ɗum quoi, a faami. Andi kon minata, andi mo be no way non, mo be no andi kon no feƴƴinirta vie mum on quoi, a faami. C'est que min la mbar loi ji, c'est que sa woni taw a actrice jon, mi jonete loi ji andi watta. Jono si a bonni ɗin non, a faami. Hannde si woni min Ummu men yewta, si ari ɗon ha, na fii ko minen golludude quoi. Mais ko mi ɗoɗa ko goreejo an, ko minen yangudi quoi. A faami? Oɗa kadi ko goreejo an, ko minen yangudi. Parce que cinéma sa nani hannde lan ɗo, min nayi ko Ummu no tawa kadi fii on ɗum. Ko min makko fuɗɗodi. Kanko première actrice jon. A faami? Mi waddi film ji bus. A faami? Mais min minata ko ɗum ɗon tigi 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 woni ɗum on quoi. Ni ya ko jooni on ko ɗon point de rupture mon an e makko? Min e Ummu. Tigi tigi ni ya. Ah, ini ko nini wala woni juude. Kono fof mo min miɗo juude, parce que no wela la, min mi juway. Mi c'est que o wari o juwi, mi juway. Parce que woni jooni ko ƴiiƴan, o ara min kadi mi juway. Ni ɗa waawi mo noddude, par exemple, an e makko téléphone? Ah, mo noddude téléphone de. Ni ko joɗɗen ɗo, ɗa waawi mo noddude? Ah, mo noddude téléphone, après o décroche kadi. Ko ɗum ɗo mi lanndi ma, jooni ɗa waawi mo noddude ɗo ni téléphone? Téléphone am alaa ɗo woni, la branche mon frère. Ah, mi noddayno mo. Ɗo laaɓaali. A wala gila. Non, si tawi ɗum wanaaki goɗɗo no aduna téléphone o nodda ma jooni, waɗa haut-parleur, waɗa jama wonɓe ndaarde ɓen kamɓe ɓe yiyay ɗum. Frère, téléphone o no nder galle, si mi noddi mo ɗo ni, o décroché, mi yewta kadi. Jooni waɗay ɗum ɗon awo. Ɗi goɗɗo addana téléphone o. Jooni o goɗɗo addu téléphone on awo, nodda mo waɗa haut-parleur jama on nana. Problème alaa, c'est pas grave. A wonde addana téléphone o. Yo addana téléphone o. Voilà, jooni a wala kila. Jooni a nodday mo waɗa haut-parleur, nanen quoi. Eey. Ɓaya ɗon a jaɓaali min fensitande tigi, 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 justement ko honno ɗum a woni. Mi haalnima sike ko honɗum waɗi tigi tigi on, mi haalnima. Mi nima. Min. Fii ɗum, hay si ɓe, min mi nata ko ɗum lanci. Fii on, min alaa sahaa nde haa jooni taw min haɓaali. Min haɓataa kadi quoi. Ne. Min haɓataa. Est-ce que a faami? Jooni noddima ɗon. Alaa so ni, par exemple, hara no, est-ce que confiance no hakkunde mon an e makko non, non, non? Confiance, woodi confiance, fus bona. An e makko. Malgré ɗum ɗon fof feƴƴi hakkunde mon. Ah, confiance fus alaa. Andi ɗo na ya haala tun fii ɗum ko hara ko fii hara ka toni wonɗa haala. Ummu won noddude awa. Ah, fii kadi ko ma faamu winduɗa ton kadi ɗo. Fii andu ko ay. Toujours. Andi goɗɗo faamu ɗum. Ah. Ella ala. So décroché taw ka. Décroché alaare mo gibi na ɗo fii goɗɗum go frère. Awa. Menen ɗo tawna men wonɓe ndaare ɓe ɗo ɓe ngaray ko ɗum woni o nodditaare taw. Ayo, ayo, na raccroche ɗo, ɓay ɗo continue émission, on no gasa e nder ɗum, on nodditay, so nodditaali e nder ɗum kadi haray en anndi. Problème alaa. Ok.